Amen. Hallelujah. Amen. Siyabingelela bobabe i-leadership bo babe bonke bomake labasha Sunday school ngegama lika Jesu. Amen. Greetings to the entire church in the mighty name of Jesus. Amen. Siyabonga enkosini kusivusa nanamhlanje. We are grateful for the Lord for having woken us up today. Praise the Lord. Alibongwe igama lenkosi. Ngiyathandaza kwekuthi ngingaligcini isikhathi lesithe. I pray that I don't keep you long. La emabhayibhelini ethu verse number 10 ka Jonah chapter number 2. We'll be reading from the book of Jonah, chapter 2, and the verses that have been mentioned. Praise the Lord. Alibongwe igama lenkosi. Bayabonga wena nendodana futhi nawe moya. Nawe moya oyi uNkulunkulu. Ayabonga, ayabonga wena ndodana nawe moya, nawe moya, Verse number 10. Then God spoke to the fish, and it vomited up Jonah on the seashore. Sithandazele ma. Father, in the name of Jesus, sesikhona uNkulunkulu wethu, we yield unto your word. Simelana nayo yonke imimoya, uNkulunkulu wethu engamelana nezwi lakho. Silekelele Nkosi siphe tindlebe tekuliva. We speak uNkulunkulu wethu siyala umhlabathi ovundile wokwamukela izwi lakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Praise the Lord. Na ufunza ngalencwadi ya Jonah uyathola kwekuthi lapha ku background akavela umbhali wayo. When you read this book of Jonah, you can see that the author is not mentioned in the background. But babhali bayavumelana kwekuthi nguye Jonah lowabhala. But the script writers agree that it's Jonah himself who wrote the book. Na uyilandza kahle indzaba ya Jonah uqala kudibana naye ku 2 Kings chapter number 14. When you look at his history, you met him first in the book of Kings, La inkosi yayimbonisa ngemphumelelo lelungiswe nguNkulunkulu embusweni wenkosi Jeroboam wesibili. This is where the Lord was revealing to him the prosperity of that nation. I've lost you, Mfundisi. Praise the Lord. Alibongwe igama lenkosi. Sanibona ngegama lika Jesu. Hallelujah. Story sa Jonah siya sati kakhulu. We know the story of John very well. Kodwa ke noma sisati labafundzisako bathi unga assume kwekuthi bazalwane bonke bayasati. Even if we know the story, but the teachers of the word, they are saying you should not assume that everyone is aware of the story. Na ufundza ku chapter number 1 liBhayibheli litsi uNkulunkulu wathuma Jona kuba ayoshumayela eNinive. From chapter 1, the Bible reveals that the Lord sent Jonah to go and preach in Nineveh. Na babhali babhala bathi iNiniva beyisedute nalaphaya kubo Jona laphayana eAssyria bantu bebasengotini nangabe iAssyria ibavukela bekuqala bekubantu labasonzelene naJona. When you read, you realize that the place where he was supposed to preach was close to his homestead. The people who were in danger when these people from Nineveh were fighting, it was the people that were close to him, Jonah. So Jona bekangayithandzisisi kahle iNiniva. Jonah did not like Nineveh. Na abuka iNiniva noko bekayicabangela ipunishment yaNkulunkulu. Every time when he looked at Nineveh, he would think of the punishment that will come from God. Kanti uNkulunkulu longakhethi buso bemuntu neNiniva nayo yayisenhlitweni yakhe. Only to find out that even Nineveh was in the heart of God, who does not choose, who's not a respecter of men. Ngoba uNkulunkulu ufuna bonke abantu baphenduke. Because he wants everyone to be saved. Akanandzaba na nation kuthi ngiyiphi nation. He doesn't mind ukuthi ubuka buya kusiphi isizwe. Ekugcineni kwako konke ufuna abantu At baphendukile. the end of it all, he wants all men to be saved. LiBhayibheli ke lithi Jona uma athunywa nguSimakadze The Bible says when Jonah was sent by God, amthumele Ninive when he was sent to Nineveh, wangaya. He did not go there. And injongo lenkulu kungayi kwakhe And his biggest aim for refusing to go there, kwekwekuthi sijeziso sehlele etikwabo. Because he wanted the punishment to fall upon them. LiBhayibheli ke lithi wabhadala umkhumbi loya Tarshish. The Bible says he paid a ship that was going to Tarshish. Na angena emkhunjini When he entered the ship, liBhayibheli lithi walala. The Bible said he slept. Na alala emkhunjini After he has slept in the ship, uNkulunkulu the Lord, lo licebo lakhe who his plan, uyaligadza ukuthi kuyenteka noma the Lord kwenzeka. Who guards and watches over his plan, Bible lithi wathumela umoya. The Bible says he sent out the storm. Nakathumela umoya lapha elwandle When he sent the whirlwind in the sea, umkhumbi kwaba matima kuhamba kwawo. It was difficult for the ship to move. Ake ngisonza sonzela. May I come closer? Akusiwo onke ama storms lathunyelwe ngisathane kuwe. It is not all the storms that are sent by God to you. Akhona lamanye ama storms lathunyelwa nguNkulunkulu. There are storms that are sent by God, but not the devil to you. Wathumelela kukujikisa akubuyisele endzaweni le right. He is sending them to you so that he can steer you right to the right direction. Nikhona kodwa enkonzweni? Hallelujah. Ngiko umhlabeleli athi noma unqanda ngenhlupheko That is why the psalmist will say, even if you, ngizokubonga laphaya. I shall praise you there. LiBhayibheli lithi uma thumela lo moya labasemkhunjini The Bible said when the storm attacked, whoever was on the ship, baqala bathandaza. They started to pray. Bathandaza bonkulunkulu They were babo. Praying to their own gods. Naloyo wabita unkulunkulu wakhe. Whoever was calling his own God, Naloyo wabita each unkulunkulu and wakhe. Everyone was calling his own God. Ekugcineni At the end of it all, babona ukuthi ukhona umuntu lesihamba naye. They realized that there is someone amongst us. Lo muntu lasihamba naye uthulile This akasho lutho. person who is among us is so quiet, is not saying Nabaya anything. kuye bathi walala ndoda kufiwa. They went to him that why are you sleeping when we are dying? Bika wakho uNkulunkulu. Please call upon your God. Mhlambe yena Maybe he angasisindzisa he kulesimo. might save us from this situation. Praise the Lord. Alibongwe igama lenkosi. Awunikhona kodwa kamagugu. Hallelujah. Sanibona ngegama Be likaJesu. greeted bazalwane. LiBhayibheli lithi kwabonakala ngokuthi isimo asilalele. The Bible mentions that it was clear that the situation does not respond. Base benta inkatho ngoba babona ukuthi akusiwo umoya lo normal lo. They took a decision and agreement that because they realized this is not a normal storm, But ukhona lo muntu losibangela lengxaki. but there is a person who's causing this storm. And this Ngoba kungalaleli kwemuntu munye kuyalikhoza libandla lidikhanze lisengxakini. Because if one person does not obey, it may cause the whole church to find Ngemuntu itself in trouble. munye nje Just because lohluleke of one kulalela. man who's failing to listen. Uma sahamba kalukhuni kangaka kwende njani? You will be surprised, why are we trading so Kanti difficult? sihamba nelihlobo lwebantu lathe uNkulunkulu akhuluma lwathi not me. Because we are walking with people, when God speaks, they are saying, I mean, akasho kimi uNkulunkulu. Awusanibona ngegama likaJesu. Hallelujah. LiBhayibheli ke lithi naba basebenza inkatho. The Bible said they had an agreement. A lot. They made a lot. They made a knot. Praise the Lord. Alibongwe igama lenkosi. Nabenda inkatho When they made this knot, yamdla Jona. it turned against John. Basondzela kuye kwente njani? They went to him, yini inkinga? What is the Wasifaka problem? engxakini kangaka. Why are we in trouble because of you? Ungubani? Who are you? Uvelaphi? Where do you come from? Ngubani uNkulunkulu Who wakho? is your God? Waphakama Jona. Then he stood up. Wathi ngingumHebheru He said, wemaHebheru. I'm a Hebrew of the Hebrews. Ngiyamesaba And Simakade. I fear the Lord. Lokhu lenikubonako kungenxa yami. What you see here, it is because of me. Ukhuluma lokunye ngenta He lokunye. said something and I did something else. Babuta sente njani pho? Then they ask each other, what should we do? Wathi isolution yinye. Then he said, Impendulo, this is the solution. Kuthatha mine That you should take me, ningikhiphe kulomkhumbi. throw me out of the ship. Praise the Lord. Alibongwe igama lenkosi. Baqale benta imizamo ngoba bangafuni ngokuthi Jona afe. They tried to make means because they didn't want Jonah to die. Bakhipha impahla emkhunjini bayiphosa They elwandle. took some goods from the ship and threw them to the sea, Umoya wangema. but the storm did not stop. Wathi ngiyaqedza ngani. And it says, I'm finishing with this. LiBhayibheli lithi ekugcineni bamthatha The Bible said at the end, they took him bamphosa olwandle. and they threw him to the sea. Awusanibona ngegama likaJesu. Hallelujah. Labanye ke indzaba yaJona abayithathi serious. Some do not take this issue of John serious. Bacabanga kokuthi ngilenye yema parables. They think it's an ngenye inganekwane. Kanti uNkulunkulu losezulwini But the God in heaven, unguNkulunkulu He is God. lolalelwa indalo. He is God whose nature listened to him. Nabamjike emandini. When they threw him to the water, uNkulunkulu sewupositione ifish. God has already positioned a shark. Angisathi isisu sayo sasinjani. We don't know the nature of the stomach of that shark, Kodwa sakhona kumgcina for 3 days and 3 but nights. it was able to keep him for 3 days and 3 nights. Praise the Lord. Alibongwe igama lenkosi. Ku chapter number 2. In chapter 2, Siyamuva Jona uthi bekwentekani nakasemathunjini enhlala. we hear him telling us what was happening when he was inside that fish. Uthi kulesimo bekakuso He is saying the situation he found himself in. watikhandza athanda. athandaza. Found himself praying Ngoba bekakubona kufa ngemehlo. because he was facing death through his eyes. Atibona kwekuthi ngeke He aphindze. saw himself not surviving. Alibona lilanga nendzawo That he aphilako. should not see the earth. Kanti uNkulunkulu nakaneplani ngawe. But when God has a plan Noma upon your ungangena life, emlilweni uyaphuma. even if you can go through the fire, you NaNkulunkulu aneplani ngawe. God has a plan for your life. Ungangena ku-accident. You might be involved in an accident. Bafe bonke kusale And wena. amongst you die and you are the Labafike one kule ngoti babute usinze surviving. Then they would njani. ask you, how did you survive? Kanti ikhona into lanayo ngawe uNkulunkulu. And that will mean God has something for you. Awutshele makhelwane njengoba uphunyula kangaka kuletimo nje ake ucheke makhelwane. Tell your neighbor as you are surviving, check your place, my neighbor. Ithini inkosi? What is the Lord saying to you? Bakhona labangena esibhedlela balala lusuku lunye bahamba wena ungenile waphuma wangena waphuma kunjani awucheke You are makhelwane. moving in and out of hospital and you are surviving. What is the Lord saying about you? Ayi nikhona kodwa enkonzweni. Hallelujah. LiBhayibheli lithi The Bible says, after 3 days, emva kwamalanga amathathu, after 3 emva nights, kwabusuku obuthathu, God in heaven uNkulunkulu ezulwini commanded the fish. wayala inhlanzi. Ayisanibona ngegama. Hallelujah. Le lesimkhondako The one that we serve, unemandla to command. he has got power to command. Kuto tonke timo timlalele. In every situation, and they listen to the sound of his voice. If you believe, if you believe, And all things are possible. possible Oh, if you You believe. If you believe it, If you believe. if you believe it, If you believe. All things are possible. are possible if you. You believe. Uma akhomanda uNkulunkulu, When he commanded, when God commanded, akhomanda ifish, when he commanded the fish, ayilendanga liphutha it did not make a mistake lekumvomithela phakathi nelwandle, that it vomits noma imhlandele inside the water. But icommand Kodwa lo myalo, wayenda ifish it made this fish yaphuma naye to move away from the water with him yamhlandela emhlabathini lowomile. And vomited him to the dry land. Nangabe kwende uNkulunkulu, If it was God, if it is God, it's God's doing. Abukho bungoti etikwakho. There is no danger upon your life. NakunguNkulunkulu lokhomanda isimo sakho, If it is God who has commanded your situation, noma besiyingoti kangakanani, even if it was dangerous, nangabe kunguye if lokhomandile, it is Him who has commanded, ingoti yakubeka endzaweni leright. The danger puts you in the right place. Ifishi yamthatha This fish took him yayomphalazela endzaweni and leright. vomited him to the right. Unemandla There is to power. command Ukuyala noma kusiphi isimo. in every situation. Unemandla He has power kukhomanda indalo to tell nature. Imlalele. It listens. He Unemandla has power kukhomanda simo to command your noma ngabe sinjani whatever situation, simlalele. and it listens to his command. And ukhona namhlanje He is here today. to command Ukuyala. Lokhu lokukumitile namhlanje. Whatever that has Swallowed. Swallowed you, Ukhona namhlanje he is here today. To command your situation. Ukuthi ayale isimo sakho, Ukhona. He is here. Uthi nakabhala umbhali When the writer writes athi kuye and he says, "In him kunemandla. There is power." Kuye In him kune authority. kunamagunya. Kuye. In him, Hallelujah. Nakakhulumile nesimo sakho. Once he speaks to your situation, Noma sijayele kungalaleli. Even if it's used to not But listen to you, nakukhuluma yena immediately he speaks, simo siyamlalela. Situation listen. Nalesakho namhlanje Your situation today, ukhona he is here ukhomanda kuso. To command upon your situation. Jesus, Ukhona kulendzawo. he's here today. Ukhona kulendzawo. He is here today. Emandla akhe His power is unmatchable. Alinganiswa amandla kaNkulunkulu. Lentsaba wena loyibona intsaba ku This mountain that you see before you, unemandla he has the power ukhuluma nayo. To speak to the mountain. Lento lementa abe nemandla What makes him to have power? nguye lokuthe kunganalutho Because yena, when there was nothing, kwakubita kwabakhona. He called it to existence. Ngenxa yaloko Because of that, kulalela yena. It listens to only him. Asime ngetinyawo May we stand on our sithandaze. Feet. Uyalalelwa. Yeah. Somandla noma isimo noma isimo singavumi Ngavumi, singavumi. Uyalalela. Ngifuna ukuthandaza nebantu I namhlanje. want to pray with people today Letimo tibagwinyile. Who are swallowed by situation. Ayikho into lebalungelako. Nothing seems to go well in your life, But namhlanje but today sitothandaza kunemandla. We want to pray to the powerful God Ukhomanda. Who is able to command Akakhomanda kwenteke. And he commands and things happen. Ngiyacela usuke la ukhona. May you move from where you are, Umnikati wendalo the creator and the owner of the universe. Ukhona namhlanje He is here today. To change your story. Ukuguqula udaba lwakho. Ukhona namhlanje He is here today. To command Ukuyala kulesimo lokuso. In this situation that you're facing. Uya Lalela usomandla usomandla isimo. Uyalalelwa. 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 Noma isimo. Thina lesilanga phambili. All of us who are standing in front here, Ngiyacela siphakamise tandla may we Nkosi. Raise our hands. Bese thina labeme phasi selule sandla saka right. Those who are seated down, may we raise our right Siselulele hand kulaba. and stretch them to the front. Sithi Nkosi wena lo wacommand ifish. And we said, God who commanded the fish Yakhipha Jona yamkhiphela emhlabathini that lowomile. vomited Jonah to the dry land. Commanda etikwebantwana May you bakho. command upon your children Kuletimo in the labakuto. situation they find themselves Namhlanje in. simemetele amandla Today we ekukhululwa. are speaking the power. Namhlanje simemetele amandla We ekunqoba. are speaking the power to conquer Ngegama in the likaJesu. name of Jesus. Ngegama In the likaJesu. name of Jesus. Njengoba nime lapha nje As we are niyakhishwa. standing today, we are being Timo removed. tiyaniphalaza The namhlanje. situation of vomiting you today. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Baba wethu namandla onke. Lokungenteki ebantwini. Kuwe Nkosi kuyendeka. Ngiyathandaza ngegama likaJesu. Ngegama elinamandla. Timo labakuto. Namhlanje ngiyathandaza ngiyayala. Kwekuthi atibaphalaze. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, lokhu lobabitele kona ngiyathandaza ukuthi kufezakale noma bebacabanga ukuthi kuphelile ngabo, kodwa namhlanje ngegama likaJesu lokungenteke ebantwini kwenteka kubo. In the name of Jesus. Siyabonga Nkosi, thatha lidumo ngaloku lokwentako etimphilweni tabo. In the name of Jesus. Amen.